Marianna Favero, Alessia Vignoto, Federica Fanton, Asia Mutton, Valentina Frugani, Lara Padoin, Nicole Menegatti in acqua. Monica Pizzolli in 1, Letizia Righi in 2, Claudia Rigo in 3, Anna Caspari in 4, Benedetta Benacchio in 5, Alice Groppo in 6, Maria Carmela Grasso in 7, Martina De Faveri in 8. Tanto in terza corsia Federica Fanton 1:16:99.